Lähme nüüd otseülekandesse Norra piirkonda, kus hakkab rääkima Mark Rutte, NATO juht, kes alustab alliansi operatsioonidest riigis. Ta võib siiski hiljem rääkida Lähis-Ida konfliktist. Ükskõik, kust väljakutsed tulevad. Meie relvajõud on valmis ka rasketes oludes tegutsema ning Code Response 26 suurendab seda valmisolekut veelgi. Soovin tänada teid, meie võõrustajaid, selle harjutuse juhtimise eest. Koos töötades tagame jätkuvalt meie inimeste turvalisuse ja kaitse. Nüüd annan sõna Norra välisministrile. Palun. Aitäh, Mark. See on julgeolek Arktikas. See on NATO oma parimal kujul. 32 000 sõdurit, 14 riiki harjutamas koos arktilises keskkonnas. Maa, õhk, meri, kombineeritud operatsioonid, näidates meie võimet planeerida ja läbi viia keerukaid missioone. Meil on hea meel näha, et meie sõbrad ja liitlased töötavad selles õppuses koos meiega. Tori ja mina oleme uhked, et saame siin vastu võtta peasekretäri, sind, Mark, ning näidata, mida teeme. Norra on ammu soovinud Arktika tugevdamist NATOs ja meil on hea meel, et see nüüd juhtub. Nüüd tunnistame, et elame kõige dramaatilisemas julgeolekukeskkonnas pärast teist maailmasõda. Just sellepärast NATO loodi ja just sellepärast hoiame seda oma julgeoleku vaatenurgas prioriteedina. Tänapäeval on meil sõda Ukrainas ja kasvavad probleemid ka mujal, olles kõrgendatud valmisolekus selle suhtes, mis toimub siin, meie vahetus naabruses. Hea on teada, et 8 Arktika riigist 7 on NATO liikmed. Kui soovid tugevdada kaitsevõimet ja Arktika kaitset, tuleb minna NATOsse. NATO demonstreerib Arktikas oma julgeolekut ja võimekust. Olen kuulnud osalejatelt sellest ja teistest Code Response'i õppustest. Suur eelis siin treenimisel on, et kui saad siin hakkama, saad hakkama igal pool. See on suurepärane koht nii sõjalisteks operatsioonideks kui ka ellujäämiseks ja tõhususeks, hoolitsedes vägede eest. See ongi üks peamisi põhjuseid, miks me siin oleme. Mul on väga hea meel, et meil on siin Mark Rutte, peasekretär, ning samuti, et meil on 32 000 sõdurit, kes töötavad siin Soomes ja ookeanidel sellel nii olulisel õppusel. Aitäh! Olgu aitäh peasekretär, välisminister ja kaitseminister. Anname esmalt sõna Norra meediale. Esimesena NRK. Aitäh! Tere, härra Rüte. Kas Norra sõjaline tugevdamine edeneb piisavalt kiiresti? Mis on teie arvamus? Jah, arvan, et Norra investeerib kindlasti tugevalt oma sõjalistesse võimetesse. Teil on selge tee, kuidas järgmistel aastatel rohkem teha. Mis puudutab Ukrainat, siis te olete tõesti üks NATO liidritest Ukraina toetamisel. Mis puudutab kaitsekulutusi, idatiiba, Arktikat ja kõiki neid küsimusi, siis Norra võtab juhtrolli. Te ei ole suurim rahvas, kuid teie tulemused on üle keskmise ja just seda meil ongi vaja. Suur tänu, palun pange TV2 peale. Donald Trump väljendas pettumust NATO liitlaste vastumeelsuse üle osaleda Hormuzi väina taasavamises. Ja ta vihjas, et liitlased võivad alliansist lahkuda. Kuidas te sellele vastate? Kas see paneb teid kaaluma NATO rolli ümberhindamist Lähis-Idas? Kõigepealt lubage mulle öelda, et kui asi puudutab Iraani ja riski, et Iraan võib omandada tuuma või ballistiliste rakettide võimekuse, siis oleme NATOs kollektiivselt järjekindlalt öelnud, et seda ei tohi juhtuda. Seetõttu on tõesti ülioluline, et nii ballistiliste rakettide kui ka tuumavõimekus oleks tõsiselt piiratud. Hormuzi väina osas olen suhelnud paljude liitlastega ja kõik nõustuvad, et väin tuleb avada. Ja mida ma tean, on see, et liitlased töötavad koos, arutades, kuidas seda teha ja milline on parim viis selleks. Nad töötavad selle nimel ühiselt, et leida edasine tee. Aitäh! Jätkame nüüd Forsvarets foorumiga.
tere, härra Rutte. Sooviksin teada, kui oluline on õppus, kus liitlasriigid harjutavad koos Venemaa lähedal. see on eluliselt tähtis, kui vaatame Venemaad ja näeme, mida ta Ukrainas teeb. Samal ajal, kui nad võitlevad Ukrainas ja Ukraina vastu, seisab Ukraina vapralt vastu. Ja mind tõesti hämmastab see, mida ukrainlased teevad. Aga samal ajal, kui Venemaa seda teeb, suudavad nad ikkagi säilitada oma kaitsetööstuse tootmise. Nad kulutavad 40% riigieelarvest kaitsele, mis moodustab 10% Venemaa rahvuslikust sissetulekust. See ei ole paraadide jaoks Moskvas, vaid kasutamiseks. Nad kasutavad seda praegu Ukraina vastu. Me teame avalikest allikatest, mida luureteenistused ja meedia viimase 12-18 kuu jooksul on maininud. Peame olema valmis, kui Venemaa esitab väljakutse NATO-le. See võib juhtuda aastal 27, 29 või 31. Seega peame valmis olema. Me otsustasime, et kulutame kokkulepitud 5%, sealhulgas 3,5% kesksetele kaitsekulutustele. Eesmärk on tugevdada Ukrainat ja keskenduda tööstusele. Norra suurendab tootmist koostöös Euroopa ja USA transatlantiliste partneritega. Me näeme selle kohta palju näiteid, sealhulgas selles õppuses, milleks Norra on võimeline, aga ka ülejäänud liit. Seetõttu peame olema väga valvsad. Aitäh! Küsimus Ruttele, vastata võivad ka ministrid. Kui oluline on raudtee NATO kontekstis sõjaväevarustuse transpordiks? Kas Norra, Rootsi ja Soome peaksid kasutama ühesugust varustust? Aitäh! Sõjaline mobiilsus on, kui kasutada moesõna, ülioluline. Sest sillalt ootad sa mitte ainult, et see kannaks 18 aastast, vaid et vajadusel saaks ka tank üle lasta. Me teame, et Euroopas tuleb sageli rohkem pingutada, et sillad taluksid sõjatehnikat sõja ajal, kuid see pole ainult sildade probleem. See on logistika küsimus, kuidas liikuda. Kui vaadata Norrat kõigi üksikasjadega, võib-olla osa sellest on konfidentsiaalne, kuid kui vaadata Norra kaarti, leiab kaardilt need punktid kergesti üles. Norra on eluliselt tähtis selleks, et tagada vajadusel vägede tugevdamine ja nende liikumine läbi Norra Euroopa suunas. Minu riigis, Hollandis, on Rotterdami sadam heaks näiteks, nagu on üldteada, ning ka teised Euroopa sadamad on väga olulised. Sõjaline mobiilsus ja raudteed on olulised. Seetõttu töötame selle nimel iga päev. Teeme seda koos Norra, Ühendkuningriigi, Türgi ja Euroopa Liiduga. Euroopa Liidu riikide puhul muidugi samuti töötab EL koos Norra, Ühendkuningriigi, Türgi ja teiste EL-i väliste riikidega ühises pingutuses. Investeeringud, kaitsetööstuse tootmine ja hästi välja õpetatud väed on olulised, kuid peame need viima sinna, kus neid vaja on. Aitäh! Nia Tromstedi küsimusele vastates oleme 70 aastat olnud üksi NATO tippkohtumisel. Soome ja Rootsi olid meie head partnerid, kuid polnud liitlased. Nüüd, kui nad on liitlased, mõtleme lisaks põhja-lõunateljele ka ida-lääne suunale. Sõjaliseks koostööks ja mobiilsuseks on palju võimalusi ja uusi vajadusi. Selles põhjapiirkonnas, mida me nimetame Nordine ordeniks, kaugel põhjas Soome, Rootsi ja Norra koostöös. Seda näitame ka selle õppusega. Näeme, et see on tugevdanud meie strateegilist sügavust ja võimet jõude ühendada, mida varem ei saanud. Selle õppuse läbiviimine praegu võimaldab meil seda näidata. Nii et lõpetasime selle plaani, Nimrod, ja liigume nüüd individuaalsete intervjuude juurde. NRK koos kaitseministriga ja siis TV2 koos välisministriga. Aitäh! Aitäh! Te kuulasite otseülekannet, kus NATO uus peasekretär Mark Rutte vastas Norras küsimusele NATO strateegilise rolli kohta Arktikas, sellepärast ta seal viibibki.
aga küsiti ka Hormuzi väina kohta ning koos minuga on Angela Tiifle, kes neid küsimusi kuulas. Angela, räägime Hormuzi väinast. Talle esitati selle kohta küsimus, kuid tasub märkida, et Mark Rutte vastus polnud eriti selge. Ta ütles: vaata, me arutame kollektiivselt, kuidas väin saaks taas avatud, aga temalt ei tulnud midagi konkreetset. See ei saaks olla enamgi ebamäärane, tead. Nad töötavad mingi plaani kallal. Mark Rutte töö on muidugi püüda hoida seda NATO liitu ühtsena. Just selleks otstarbeks ta seal ongi ja praegu on see äärmiselt raske ja keeruline töö. Donald Trump ei ole lakanud avalikult kritiseerimast Euroopa liitlasi ja Kanadat. NATOs nende järjepideva keeldumise eest aidata lavada Hormuzi väina. Eurooplased ja kanadalased on kõik rõhutanud, et neid ei konsulteeritud selle küsimuse osas eelnevalt ning et nad näevad NATOt kaitsealliansina. Ameerika Ühendriike ei rünnatud. Nad alustasid sõda ise. Ja lisaks Euroopa vaatevinklist nad tegelevad praegu reaalse ja olemasoleva tuumariigiga. Mitte riigiga nagu Iraan, mis võib alles saada ohtlikuks tuumariigiks. Nad tegid oma seisukoha selgeks. Trump ütles: ma hoiatasin, teadsin, et nad ei aita meid. Me ei vaja seda, aga jätan selle meelde. Ja on võimalik, et tead see Euroopa lühiajaline suhtumine, et sa solvasid meid Davosis, et sa ei hoolitsenud selle suhte eest. Euroopa võib seda kibedalt kahetseda. Trump võib selle kõik meeles pidada ja lasta sellel mõjutada oma suhtumist Ukrainasse. Oleme seda juba näinud. Ta andis 30-päevase erandi Venemaa naftasanktsioonidele, mis soosis Venemaad. Ja need asjad on tegelikult kõik omavahel seotud. President Zelenski kiirustas ega esitanud küsimusi. Kas saame aidata? Meil on odavad droonipüüdurid ja saame aidata neid kasutada. See on segane. Trump sai tunda teistesse NATO liitlastesse suhtumise tagajärgi. Ja nad ei taha sekkuda millessegi, mis võib muutuda väga keeruliseks sõjaks. Eesmärk ei ole selge. Tundub väga, et see võib lõppeda nii, nagu lõppes Iraagi sõda. Seetõttu on mõjuvad põhjused, miks kõik Euroopa pealinnad on otsustanud, et nende huvides pole aidata Ameerika Ühendriike. Aga need asjad on omavahel seotud. Euroopas loodetakse, et olukord paraneb pärast Donald Trumpi lahkumist, kuna tema motiivid on raskesti mõistetavad. Tema hoiakut on raske tõlgendada, võib-olla ongi mõte, et mõlemad alliansi pooled jäävad kindlaks. Kui Donald Trump enam kohal pole, tundub olukord parem. Kuid Iraani sõda on taas näide Trumpi valitsuse ja NATO pingetest. Selge. Aitäh oma mõtete eest, Angela.